Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar sobat muslim? Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah subhanahu wa ta'ala Pernahkah terbayangkan oleh kita Seorang lelaki mulia yang hidup di tengah kematian demi kematian orang yang dicintainya Ia diasingkan kaumnya Terusir dari tanah airnya Ia dihina, disakiti Tapi tinggi tangannya terangkat memohon Ya Allah, jika mereka tidak menerima dakwah, jadikanlah anak keturunan mereka kelak orang-orang yang menyembahmu. Pernahkah terbayangkan olehmu seorang lelaki mulia yang harus menggantungkan batu di perutnya demi menahan lapar? Ia akan makan di lantai layaknya seorang budak. Padahal raja-raja dan para kaisar memandang penuh iri pada kekokohan masyarakat dan kesetiaan pengikutnya. Ia lelaki mulia itu Muhammad bin Abdullah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pernah suatu ketika beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, setiap nabi memiliki satu doa yang tidak akan tertolak, dan aku menyimpannya untuk umatku di padang masyar nanti. Betapa ia begitu mencintai umatnya, bahkan saat sedang menahan dahsyatnya syakaratul maut yang ia khawatirkan hanya umatnya. Disebutkan dalam sebuah hadis dari Abbas radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Orang yang pertama kali dibangkitkan dari kubur di hari kiamat nanti adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril akan datang padanya dengan membawa burok Israfil datang membawa bendera dan mahkota Israel datang dengan membawa pakaian-pakaian surga Israfil bersuara Wahai roh yang baik Kembalilah ke tubuh yang baik Maka kubur terbelah dua pada seruan yang kedua pula, kubur mulai terbongkar. Pada seruan yang ketiga, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri, beliau membuang tanah di atas kepala dan janggutnya. Beliau melihat kanan dan kiri. Didapati tiada lagi bangunan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menangis sehingga mengalir air matanya ke pipi. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kasihku Jibril, gembirakanlah aku. Jibril berkata Lihatlah apa yang ada di hadapanmu Rasulullah bersabda Bukan seperti itu pertanyaanku Jibril kembali berkata Adakah kau tidak melihat bendera kepujian yang terpasang di atasnya? Rasulullah SAW bersabda Bukan itu maksud pertanyaanku Aku bertanya kepadamu akan umatku di mana perjanjian mereka Ini saya akan kuatlah pertolongan pada hari ini Aku akan mensyafaatkan umatku Jibril menyeru Wahai sekalian makhluk, datanglah kamu semua ke tempat perhimpunan yang telah disediakan oleh Allah Ta'ala Umat-umat datang dalam keadaan satu-satu kumpulan Setiap kali Nabi Muhammad SAW berjumpa satu umat Beliau akan bertanya Di mana umatku? Jibril berkata Wahai Muhammad, umatmu adalah umat yang terakhir Apabila Nabi Isa alaihissalam datang Jibril menyeru Tempatmu maka Nabi Isa dan Jibril menangis. Nabi Muhammad SAW berkata, "Mengapa kamu berdua menangis?" Jibril berkata, "Bagaimana keadaan umatmu?" Muhammad, Nabi Muhammad kembali bertanya, "Di mana umatku?" Jibril berkata, "Mereka semua telah datang, mereka berjalan lambat dan perlahan." Saat mendengar cerita demikian, Nabi Muhammad SAW menangis, lalu bertanya, "Wahai Jibril." Bagaimana keadaan umatku yang berbuat dosa? Jibril menjawab, "Lihatlah mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu umatnya yang berdosa. Mereka menangis serta memikul beban di atas belakang mereka sambil menyeru, "Wahai Muhammad." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai umatku." Mereka berkumpul di sisinya sambil menangis. Allah taala berfirman di dalam keadaan Dia amat mengetahui suatu yang tersembunyi di mana umat Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam Jibril berkata mereka adalah sebaik-baik umat Allah Subhanahu wa taala berfirman Wahai Jibril katakanlah pada kekasihku Muhammad SAW alaihi wasallam bahwa umatnya akan datang ditayangkan di hadapanku Jibril kembali dalam keadaan menangis lalu berkata Wahai Muhammad umatmu telah datang untuk ditayangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam berpaling ke arah umatnya, lalu berkata, "Sesungguhnya kamu telah dipanggil untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Hari ini kami akan membalas setiap jiwa dengan apa yang telah mereka usahakan. Hari ini aku akan memuliakan sesiapa yang mentaatiku, dan aku akan mengazab yang durhaka terhadapku." Suara jeritan dan tangisan semakin kuat. Nabi Muhammad SAW menyeru, Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku. Sesungguhnya, aku meminta untuk umatku darimu. Ketika itu juga neraka jahanam berseru, siapakah yang memberi syafaat pada umatnya? Neraka pun berseru, wahai Tuhanku, penguasaku, penghuluku, selamatkanlah Muhammad dan umatnya dari siksa. Selamatkan mereka dari panasanku, bara apiku, penyiksaanku, dan azabku. Sesungguhnya mereka adalah umat yang lemah. Mereka tidak akan sabar dengan penyiksaan. Nabi Muhammad lebih-lebih lagi sedih. Air matanya telah hilang dan kering dari pipinya. Sekali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sujud di hadapan Arsy Allah Subhanahu Wa Taala, dan sekali lagi beliau ruku untuk memberi syafaat bagi umatnya. Para nabi melihat keluh, kesah, dan tangisannya. Mereka berkata. Maha suci Allah, hamba yang paling dimuliakan Allah ini begitu mengambil berat keadaan umatnya. Fatimah bertanya, di mana aku hendak mendapatimu di akhir kiamat, wahai ayahku? Rasulullah menjawab, kamu akan menjumpaiku di sebuah telaga. Ketika aku sedang memberi minuman umatku, tatkala Nabi Muhammad sedang mencari mimbar Rasulullah untuk mendapat syafaat pada hari kiamat. Maryam, Aisyah, Khadijah, dan Fatimah sedang duduk. Ketika Maria melihat umat Nabi Muhammad, dia berkata, "Ini umat Nabi Muhammad, mereka telah sesat dari nabi mereka." Rasulullah mendengar perkataan Maryam, semakin sedih. Nabi Adam berkata kepada Nabi Muhammad Wasallam, "Ini umatmu, wahai Muhammad, mereka berkeliling mencarimu untuk meminta syafaat." Nabi Muhammad menjerit dari atas mimbar lalu bersabda, "Marilah kepadaku, wahai umatku, wahai siapa yang beriman dan tidak melihatku." Aku tidak pernah lari dari kamu Melainkan aku senantiasa memohon kepada Allah untukmu Umat Nabi Muhammad berkumpul di sisinya Ketika di atas sirat Nabi Muhammad bersabda kepada malaikat Malik Wahai Malik Dengan kebenaran Allah Ta'ala ke atasmu Palingkanlah wajahmu dari umatku Sehingga mereka dapat melintas Jika tidak hati mereka akan gemetar apabila melihatmu Nabi Muhammad berhenti di atas sirat setiap kali ia melihat ada umatnya yang bergayut dan hampir terjatuh, beliau akan menarik tangannya dan membangunkannya kembali. Beliau bersabda, Tuhan, selamatkanlah mereka, selamatkanlah mereka. Betapa cintanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita, masya Allah. Demikian sepenggal kisah tentang Nabi Muhammad yang memberikan syafaat kepada umat di yaumil akhir nanti. Semoga kita menjadi orang yang beruntung dan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. alam Demikian video kita pada kesempatan kali ini. Semoga menjadi pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.